Рамзан, тола! Мухьаммад, лазам ца вител? Жёлтый, да, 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 смотри. Жёлтый кхоош дара кхара. Как натирать мяч? Хорош, хорош. Давай, давай, Поле тӀехь ма витий. ДӀатоха сема ло, мичахь беза адрес ма еттиш буьрканаш ду. ДӀатоьхча ма ца долу тӀехь. Вратарь, бери! Вот. Вот. Хьаверза, Адамас, хьаверза, хьа. ХӀокху да дос. Капитан, тренер. Так, так, баккхийти вай, хӀокху хьадах, мусу деза хилкхе долу вай. Хьавеч, Адама иле до, шен луцу иле до. ТӀе хат баккхийти вай, вай. Хат ца баьккхина вай. Ца баьккхина, гуш дац, ма. ХӀу хьан ца бо, хӀу. Давай, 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 цу ден гуш дихлина, да. Баир вац со. Бери, бери, бери. Да, чу я, ла та. Дего, дего. Чу та пе, давай, давай, давай. Хо пе, аш та тхо рит хала во, хала во, да во до, а ти я. Ас хӀу Ӏатӏе бодон. Хьо жимма мел велахь до. Капитан ву-кх да вистхила до. Цхьана метте гӀо. Шен таган дуьхьал цхьа да иштта вер вац хьуна. Шу ша дерг гӀиллакх дехьа лачкъаеш, пекъаш хила гӀерташ, холчахь дукха вай. Пас нийса ловза, пас! Больше веза хьажа. Ва гӀо, тига майрал йийца дона, кхуза ма йийца. А. Хьо жима гӀиллакх долуш велахьара дона, воккхачо аьлча до таппел Ӏатӏийр вара хьо дона. Ва ма вац хьо. Воккхачо аьлларг Ӏад Ӏа ма мегар, ма мегар ма ду боху тхо. Ловз, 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 ловз. Хорош, Хамза. Вай шу, вай шу. Вадла. Давай, сюда! Я тебя, мама, мама. Ибрахим! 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 Я, ладно. Белла, я шу. Халахета, ну, да, вообще, ориентироваться, дегӀе, шен сацам луш воцург, шен цӀа Ӏезика да, куда вохни вала, мила вала. Ма бераш юкъахь хӀумаш дуьйцу, интересно, биъ нах бу кхузахь, Дели пайхамар. Дела намус. Чеши, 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 саси. Первый, первый мяч. Первый хьаец. Ну чё, вылезай, я? Судья, а вот Алло, желтый. После свистка. والله اشتي حامل بالي والله أوقع. Кхите вуха вухша, он это. Умар ван, из леса де ша беш ван, иш. Заур, Заур, Заур! Смотри. До конца, да, до конца. Мама, твой. Шу жима цхьа 2 метр юха хила хӀара дона. ХӀара дона суна яккха а атта хир дара, гур дара суна дона. Кхин хьалха сан валийла дац, хӀунда аьлча дона запретный зона ю. Хьалха игрок, все. ХӀо тӀевоьдуш ду, Бекхан, вистхила сайга. Аюб! АргӀил, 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 аргӀил! Рамзан, Ой, ай. Перехватить. Ардал, чу хавшанчар, ардал, чу хавшна шу. Арвал! Арвал, чу! Со ора иштта хьалахина. И хьаккхийра кхуьйсун. Хьахил, хьахил, Азим, хьахил. Вита, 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 вита. Подбор! Асаб язим. Асаб. Асаб, последний. Е, ахма, яца, Мухаммад, восьмой, да, Мухаммад? Восьмой, тихо. Тихо. Тихо, игрока, тихо, Арман, Арман. 10-й, ой. 10-й, Хадж Мухаммад, 10-й. Замена. Ибра, Бекха, судья, боковой, замена. Замена, судья. Ибрахим! Миллиш хьавол, миллиш хьавол, цхьана сиха дац, миллиш хьавол. ЦӀийниг дала деза обязательно. ЦӀийниг. Свободный, вай, свободный. Чик пас хилар, задача. Йоци открываться деш. Чу хьажа, ворота, бирк. Шире открываться. Открываться деш. Бери на себя игру, момент, юй, хьайн дӀаела пас хилар таг ваца. Хьо со хеш вуй? Хьайн пас хьайн таг ваца. Обыграть твой. Чу хьажа. Ибрахим. Ла ца дош, хьайн футбол озур ву, открываться деш. Судья, судья! Сюда, футбол, Ала обе, я тебе шо. Царца дӀаваха везаш хир ву. Чистый поле на жёлтый. ДӀаяхар. Ай! Буьрк хьакхачале. Сацван ойла е. Давай! Свисток цхьана гӀо бе яц моьтту тахана. Нормально, нормально, игроки разобрать бе. Асхаб, нормально, игра дело. Ай, дальше. Как думаете, пенальти? Цхьана гӀо бе яц. Футболист. Разобрать пьесу, игрок, алло, алло, всё! Мухаммад, о, Мухаммад, а жёлтый ду хьан, дел да ма къовсура. Давай, иш яц хьан, дел да. Дел да, ма къовсура. Асхаб, дегар ма гӀол. Ха, ша дел диш ю, таг Ӏад. Ша дел диш ма хьех ма. Аш вохор вуй. Яй! Давай, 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 давай. Вылазите! Алеч, гош вац цунна! Хей, вай, йомш, мел ду цара. Гуш, Ана, гуш, вот, свисток яц тохун. Боковой, позор, оу! Боковой! Замена ещё, да? После паузы, ну, всего я. Вот центр, Аслан, Умар под тобой, Умар в центре, Умар! Хорош. Хамзат, Хамзат, Хамзат! Давай, давай, центр, ай! Замена, Ани! Зелим, Эльман. Девятый, девятый, девятый. Халвош, халвош, Эльман! Эльман! Делим, давай. Ваш мазур вад, ага, пятый. Судья, я вала. Алло, давно? Давно. Аш, Хьасан. Игрокаш хьалаца, игрокаш хьалаца! Цига, ви, ца ечу, ви, ца ечу, цига. Защита, ходи, ходи, защита. Плотно, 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 плотно. Хьаяка, хьаяка! Дальше, дальше, дальше! ДӀаеллехьара хьалхе дон, дӀаводар ма вара. Вот Мухаммад на выход еллехьара дон, нормально хилар. Давай, Хусейн, мы уважаем. Давай, давай, давай! Давай, давай, давай! Хусейн, игрок, хьажа. Люка, Мухаммад, дай он! Моя удар, удар ещё! Удар, удар ещё! Руслан! Первый! Его, его, молодец, центр! Лауза! Лауза! Лауза, лауза! Алла, Дела вар, вац, салам. Пауза! Ловзе, ловзе! Хьалаца, Игорь, хьалаца! Тоже, тоже. Гусе. Дальше я хьалар. 15-й хьалар, давай. Замене юкъа. Муслим! Айла, тӀехула туху шуна. Уля! Уля, хьавола! Сакхо, тӀе, лучше сакхо, е! Хьавола! ДӀавало. Муслим. Офсайд, офсайд! Вот он, да, кстати. Офсайд, дялу, дялу, я хала. Боковой. Свисток, я цо уже, Замена! Сюда! Замена! Милу, милу. 5 минут. Руки, руки! Молодец, бойся. Заиграть ты на момент, алло. Мансур, молодец! ДӀаяккха иза! Молодец. Алло, алло, чугӀола, чугӀола, дальний, дальний. Ва! Отходить де, отходить, чехка юха довла. ТӀехьариг, хьалар вела, тӀехьариг. Давай, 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 там, давай, давай. Васкер ловила. وعليكم السلام. Навеси, навеси! Ой, са юкъа волуш снимать вин. Юкъа волуш хӀуманица. Мила? Ой, са. А. Вайса. А, ой, са лош, ва, ма. Холодильник дӀаялла, холодильник дӀа, может, приехал, может. Аюб, Аюб, давай, давай, давай! Так, все, это. Вентилятор, красный, говорит, красный! Красный, да! Эй! Лереве ца Ӏаш, хьакхойла дацара. Ша милиция рупор чохь мохь яха Ӏемина. Судья юкъа хьажа. Ай, чекхъяьлла, дика. Опа. Судья! Ловзе, ловзе! ДӀаво, дӀаво, дӀаво! Пускай будет. Юхадовла, юхадовла, чекхдовла. Отходить де. Юхадовла. Юхадовла, чекх. А, и ударшим церан дон. Цара йийр ю. Муслим. Байсангур! Байсангур! Байсангур, хӀокху хьадуьйлуш, эй! ХӀокху хьадуьйлуш! ХӀокху хьавола, эй! ХӀокху хьавола, хӀокху, хӀокху! ХӀара паца вай Замена, замена. Камера хьала, хьахила. Молодец. Ши, о, ши, ши, ю. Малавзе, малавзе! ДӀало, дӀало, дӀане, навес вон е. Рука! Рука! Рука, дари. Дика тоьхча шу гӀур йолуш яра нон. Лакхо тоьхча и цо лоцур яцара? Лакхо тоьхча. Лоцур. Аш шу да лоцур. С вратарем играй, с вратарем! Ворот чего ж, ну, да, бабала, ворот чего? Пятый, я, ворот чего? Чего здесь такое? Чего, чего тебе вот это? Чего вы лучший защитник? Мухаммад, хьалха дӀагӀоттац. ДӀагӀо церан, чу а ворот, чу а церан, чего? Байсангур! Вот ты чего? Вот чего, вот, да, чего? Вот ты. Шалок, чего? Гол! Галя, я цигара. Мухьаммад хьахили. Отходить де, отходить де, хьаладовла. Центр, центр! Мухьаммад! Отходить делаш, отходить де, гӀо де! Хьалхил, хьалхил, Мухьаммад! Восьмой момент, приходишь, восьмой. Игрока, тӀегӀо, тӀегӀо, игрока, юхе. Молодец, давай, давай! Бадла, бадла! Бадла! Пас, дӀало! ДӀало, пас! СихбаллуӀа кху де пас! Уй! Махьмуд, сихвелла кхо. ХӀара Аюб гине хӀара дон, чӀогӀа дика лаьтташ вара. Пас луш, пас луш, дика чу дахар шу. Ца гира цунна дон, гине хӀара хьалур хир яра цо. Центр! Центр дӀаваьккхина болу. Центр дӀаваьккхина болу. Центр дӀаваьккхина. ЧугӀо, чугӀо, туа! Удар е! Ай, ай. Чу ца яхна, яцара. Эгар дил, эгар дил. Чехка хьалдовла, юхадовла, юхадовла, хьалдовла. Центр лаца. Вай садгира, тӀе, дӀатечу, ва, вож. Молодец!